Ke a le dumedisa baena hape le kgetong lena lebitsong le letle la morena le mopholosi leng Jesu Kriste. Amen. Lo le amohela hape kgatisong ena. Ke bile ke ntse ke leboha Modimo, ke leboha morena Jesu ka monyetla re fileng ngwana le letsatsing la kajeno hore re tlo kgona ho ba le nako, re tlo kgona ho ba le sebaka sa re tlo manolla ditaba, re tlo kgona ho tseba hona lentswe la Modimo la reng, lentswe la Modimo le reng, lentswe la Modimo le tla reng. Jwale le letsatsing la kajeno ke ntse ke rapela hore Modimo ha re hlonolofatse kgatisong ena re etsa sekgeo sa bobedi sa sehloho sena sa Paseka e leng Passover, Pasakh ka Seheberu. Jwale e seng e fetohile tshobotsi kajeno, e seng e nkile kapa e sekametse haholo ka bothong ba rona kapo ditakatsong tsa rona ho feta seo Modimo a se hlwaetseng yona le seo Modimo a se behetseng yona. Re tseba hore ke e meng ya meketjana kapa mekete ya ba Kreste kapa ya ba Heberu e re inheritileng kapa e re nkileng jwalo ka lefa jwalo ka ba Kreste mohla ka amohela morena Jesu. Empa kajeno se di fetohile tshobotsi, e se di bitswa ka ho ya ka selefatshe. Ke itse ha re ne re qetelana nakong e fetileng kapa kgatisong e fetileng re buile ka taba ya hore e se bitswa ha bitswe Passover empa e bitswa Easter, e leng hore ka Sekreste ha hona Easter, ka Sekreste ha rena Easter, ka Seheberu ha hona Easter. Haleluya. Empa se teng ke Passover. Haleluya. Hono bolela hore ha re se re fihla ka hare ho lefatshe le re phelang ho lona re fumana ditse di fetoha, ntho e fetoha lebitso pele, empa re fumana hore lebitso le nna le susumetso ka mora hore hobane le fetoha, mme qetellong be re sa tsebe hona ho nka sebaka ke eng, be re qetella re lahlile metso ya rona hore na ho morena Jesu re bo mang. Amen. Jwale re tlo tswela pele le letsatsing la kajeno ka kgatiso ena rona re qetella mo re ileng ra kapo re qala mo re qetetseng teng ho menyeletsa sehloho sena sa rona sa Paseka. Qetellong ya diqetello ke le moruti Maleke ke lakatsa hore batho ba Modimo ba tle ba fumane nnete ya taba, empa ke itse le ha o so fumane ditaba ho moruti Maleke kapa le ho ba ruti ba ntseng ba phatlalatsa hoba ke a tseba ha ke mong morena Modimo o itse ha o mong Isaiah kapa wena Elia, ke na le bahlanka ba bangata, ke a tseba ha ke mong, ke na le bahlanka Modimo na bahlanka ba bangata ba sebedisang ho ka manolla le ho ka re hlokomedisa, empa tsietsi ya bona ko ho fela bahlanka ba fanang ka nnete ha ba thajelwe jwalo ka batho ba sa thabele hore ba ka shebella di-video tse ka reng tsena hobane ha di qabole, ha di monate, ha di qhatse. Empa ho motho ya nang le tshenolo ya seng a utlwisisa lentswe la Modimo kapa ya nang le tabatabelo le tjheseho le tlhasielo ya ho lakatsa ho utlwa lentswe la Modimo, o a tseba hore lentswe la Modimo le seng le bolelwa kapa le rutuwang dikgatisong tse ka reng tsena ke teng mo re fumanang dithuto ka ho teba, mme re a tseba hore ha re batlisisa re tlameha re qale kae re kae. Haleluya. Jwale le kajeno re sentsane re emeletse taba ena ya Paseka. Jwale ke kopa hore o tlo utlwisise hore sena se re sentseng re ntseng re se bala kapa re ntseng re ithuta sona ke se ka hare ho Bibele e re balang e leng diphetolelo tse fapaneng tse re di balang tsena, o ke ka wa di fumana di hlakile le di jwalo, empa o tlo di fumana di akareditswe, mme hona le mokgwe ba Heberu ba neng ba practice taba tsena kapa ba di kenya tshebetsong ka teng. Jwale re fumana dithuto tse ka reng tse kenelletseng ho bona baruti ba Heberu e leng borabi ba Heberu, be le bona ba balang kapa ba ya ka melawana ya bona hore na mokete ona Paseka o ketekwa jena, o ketekwa jena, ha ba manolla taba yane ya rona yane e re ileng ra itshetleha ho yona e leng bukeng yane ya Exodus mo Modimo a neng a hlomamisa Paseka ena. Haleluya. Jwale ha o batla ka botebo hore na ditaba tsena di fumana kae, hona le dibuka kapa dipaki tse bang di ngotswe ke ba Heberu, di ngollwa hona tjhaba sena sa ba Heberu hore ba se ke ba lebala hore na di tlameha di ketekwe jwang. Jwale re tlo fumana ditaba tsena na bukeng e bitswang kapa dibukeng tse pedi tse bitswang di-Talmud e leng dingolwa tsa Seheberu. Haleluya. Jwale dingolong tsena tsa Seheberu hona le sengolwa sa pele se leng Babylonian Talmud e leng e ngotsweng ka dilemo tsa 5 AD. Jwale ha e felle fela 5 AD empa e ngotswe ka nako tseno tsa 5 AD ke ha montso go kopanya, empa ditaba tsa teng di ya morao ho feta 5 AD, meaning di ya nakong tsane tsa bo di BC jwalo ke teng mo re fumanang hore e ne le
dingolwa tsa bona tse neng ba di sebedisa ka mehla le mehla ho ikhopotsa hobane modimo dinthong tsena kaofela ha ntsa bolela o ntsa ebe sehopotso. Haleluya. Jwale ka baka lena le hona jwale ditaba tsena na boholo ha o batla ho di tseba le ho di netefatsa o ka batlana fela le Talmud eno kapa o hlo batlana le Talmud ena ya Seheberuileng ena eba Heberu ba ileng ba ngola eba ba fumanang ditlhatlhamano le ditsamaiso tsa meketjana ene fapafapaneng ya bona ya sehla ka sehla. Amen. E leng e bitswang Mishnah. Ena ke yona e ngotsweng ya pele kapa e ngotsweng ka Seheberu e batlang e le hautshwanyana haholo le Seheberu. Athe tse ding di-Talmud o fumana hore le ha di le haufinyana le Seheberu empa di se di le tsa fetofetolelwa. Haleluya. Empa jwale ha o batla bonnete ba taba ena o ka iphumanela yona mohlomong mabenkeleng a dibuka kapa mabenkeleng a Baheberu kapa a Bajuda ke teng mo ka fumanang di-Talmud tsena kapa o ka ya le online mane wa fihla o ka type fela Talmud e tla be se o fa dintlha tse fapafapaneng be se o fa ona bukana eno ha o e batla ile buka o ka e order kae o ka e fumana kae kapa o ka e bala electronically ile ho kae. Haleluya. Jwale re tlo tswela pele re qetetse re ntse re bua ka dinthwana tsane tse dutseng hodima plate yane ya rona yane e leng plate yane ya Paseka kapa plate yane ya tatellano kapa ya tlhatlhamano e leng dintho tsane tse dutseng mane tse ka reng bo lehe jwalo tse ka reng bo merogo e babang tse ka reng sirapa yane e monate ya diapole le di-cinnamon e ka reng lesapo lane la nku. Jwale re tlo tla re tswela pele ho tloha mono ho ya pele. Haleluya. Jwale e re etse fela recap ka jeno re lekile hore re kopanye hore re kgone hore re ka ikhopotsa tse ding tsa dintho kapa ga bona tse ding tsa dintho. Re tla etsa recap ka pelenyana fela hore na dintho tsena di tsamaya jwang ne be se re wela tabeng ya bona ya letsatsi la ka jeno. Haleluya. Jwale ga tekniki ako o lege dintho tsa ho mono re bone. Amen. Ka metsotsonyana fela. Ba ena gape mona re tlo qala pele ka ho sheba dihla tseo meketjana ena e tshwarang ka yona. Re shebile le ha re tsepamisitse maikutlo a rona hodima Paseka empa e ka kgona re tsebe dihla tsena kaofela le meketjana ena kaofela. Jwale ke nne ke supe ka lenakananyana mona hore na hona keng ebe re ya setshwantshong sa bobedi mo re tlotlang re ithuta ho ya pele ha re lebohe modimo ha ntse a re fa tlhonolofatso ka dithuto tse ka reng tsena le hore na re tswele pele jwang. Amen. Ha re she mona re bua ka kalendara ya meketjana ya modimo e leng the feast of the Lord e leng meketjana ya Jehova. Jwale re fumana hore re na le moketjana wa pele e leng ona wa Paseka o fumanwang ko ona Passover. Haleluya. O fumanwang kapa o hlahang kapa o ketekwang ka kgwedi ena ya Adar e leng kgwedi e dipakeng kapa ha o tloa kalendareng ya rona ka jeko tjenana re fumana e ba dipakeng tsa kgwedi tsena tse pedi neng ka qholela le ka mona ka nyewe ka nyewe ebile ke a fosa hantle se kgwedi ya Adar ke Nisan ke kgwedi ya bosupa ke Nisan e ba pakeng tsa March le April ka kalendara ya rona ke mokete wa Paseka e leng ona ke ona mo leng teng ka bona ex kgobedu eno ke ona mokete wa Nisan. Jwale ke ona wa pele o tshwarwang kapa o bulang meketjana ena kaofela. O latelwe ke mokete wa mahobe a senang ditomoso le ona
o ntso o le hona kgweding yona ena anisane meketjana ne meraro yena e le mokete wa Passover, mokete wa unleavened bread le mokete wa mahobe a senang ditomoso, mokete wa di-first fruit e leng matsibulo. Ke mekete e tshwarwang kgweding ena ya Nisane e leng between March and April ho ya ka calendara tsa rona. Ke ka hona ba bangata ba nang le pherekano kapo ba sa dumeleng ba ratang ho botsa hore na hobaneng Paseka ya pele le morao ka di-date makgweding tsena tsa rona kapo calendareng tsena. Lebaka ke lona lena ba heso hore kgweding tsena tsa rona kapo calendara ya rona ha re bapisa le calendara ya Baheberu e eme ka mokgwa ona. Kgwedi ena ya bona ya Baheberu e leng Nisane e nkile dihalofo tse pedi tsa kgwedi tsa bona tsena e leng March and April. So ka matsatsi a mangata o tla fumana Paseka e ba March ho ya mafelo kapa April ho ya maqalong mane. Jwale ke ka hona o tla fumana ntse di bapalla hana mona ha di tlole ho feta mona o ke ba fumana hangata Paseka e se ile bo mmedi mane ha ke etsa ha le taba eno. Jwale ke mekitane ne meraro ena e dutseng e jwalo mme e dutse ka tlhatlhamano eno mme ba Juda kapo Baheberu ba hlokomela hore ba keteke meketeng ka tlhatlhamano ena ya teng hobane mekete ena hona le se supang seo bona ba tsebang le rona ba hana le dikajeno ba Kriste re ithutile mangolong a halalelang a modimo hore mekete ena e supa eng hantle. Jwale ka mora mekete ne mmedi ena e meraro ena ho bo latela moketjana ona wa Pentekoste e leng ona wa dibeke dibeke tse ka bang tse supileng e le matsatsi a 50 kaofela ha o ba disiswa hantle ho tloha Pasekeng ha ba kenelwa meketjana 50 days from the Passover. Amen. E leng hore 50 days ka mora Paseka re counta matsatsi a 50 ho tloha tsatsing lena la Paseka e leng e Passover ya rona. Re jwalo re ha 50 days re tsepa hodima Pentekoste ka letsatsi la Pentekoste. Jwale ho latela history ya Baheberu letsatsi la Pentekoste ke tsatsi le neng ba fumantshwa molao thabeng ya Sinai ha ba ne ba bona di aduma ba bona ba utlwa harepa modumo wa harepa e lang tleolang ha bohloko theowa mme setjhaba be se tswa se lo kgahlanyetsa modimo. Jwale ke mona mo ba ileng ba fumana melao. Jwale le rona ke ha mohla modimo a neng a thea kereke kapo a tswala kereke yane sa le morena Jesu a reng kereke ya ka e tlo ema hodima fika lena mme di khoro tsa ngala ba fudi ke tsa makgahlano le yona. Jwale ke mohlana e thea kereke ya tswalwa mona. Jwale nako ena ba o fela ho tloha mona ho tla kwano e ntse le church age ho latela seo meketjana ena e se supa. Jwale tsatsi la Pentekoste kapa moketjana wa Pentekoste ke tswalo ya kereke ya ba Kriste ka jeno. Jwale ebe di a feta jwale yona e tshwarwa ka kgwedi ya Sivan e leng in between May and June. Ke mona mo matsatsi a bona a welang teng kapo 50 days ya ne tla beng e wela teng between May and June. Ke mona mo re ketekang tsatsi la Pentekoste le ntswalo ya kereke mohla re tshollelwa moya o halalelang. Haleluya. Jwale ebe re a feta ke le ka ho bua ka pelenyana tjena ke cover nako ebe re a feta re tla meketjaneng o mong hape o hlahlamang e leng mokete ona wa ditrompeta. Haleluya. Jwale le ona ke moketjana o tlang at the end of church age mo kereke nako ya kereke fellang teng ka jeno empa mehleng ena ya pele ya Old Testament ya Baheberu ba ne ba tseba hore ke moketjana o supang ho bong ho itseng o ileng remembrance le ona e leng sehopotso hore modimo o na go hopotse o na go jwetse hore re keteke mokete ona ke sehopotso ka melokong ena Israele ho fitlhela qetellong mme ke sehopotso sa eng ke sehopotso sa hore hona le mohlang ditrompeta di ileng tsalla illa e saletswe ke motho trompeta eno e mema setjhaba se tswe se lo kgahlanyetsa Jehova kapa se lo kgahlanyetsa modimo. Jwale ke sehopolo ka tsatsi leno ga fumana molao ke sehopotso. Haleluya. Jwale ha e tla ka bona ka bo Kristeng ka jeno e ba sehopotso ho bona empa se sehopotso sa ntho e fetileng ho rona ke sehopotso sa ntho e re lebeletseng hore e sentsane e tlolla trompeta hape re bala bukeng ya ba Thessalonike e sentsane e tlolla trompeta e saletsweng ke motho empa Baebele re e letswa ke a reka nyeloi. Haleluya. Jwale mohlang e llang hape trompeta eo re tlotswa ba shwileng ba tlotswa mabitleng ba lo kgahlanyetsa morena ba phelang ba tlotswa ba phahame le hodimo re kopane le morena sebakeng re lo kgahlanyetsa morena. This is a feast of trumpets, Rosh Hashanah ka Seheberu.
jwale go bolelang gore re tlo kopana le morena ke pitso ya rona e ke ntho e re lebeletseng rona ke segopotso sa something in front of us e re yang re e lebile ga se sa ntho e fetileng le go ja tse ding e le tsa ntho e fetileng re gopole gore mekete ena e meneena e ketekwa go ya ka bokeresete e le dintho tse fetileng tsena ke tse fetileng meaning now between Pentecost le trumpets ke e setsa le nako ya kereke mohla kereke e nkuang mohla modimo a hlwebilang kereke ya hae lefatsheng e halalelang e hlwekileng ke mohla ho llang ditrompeta haleluya jwale ha trompeta tsena di la anka kereke ya hae ka mora ho mono ka bo ke mo moketeng mona wa atonement deleng Yom Kippur haleluya the day of atonement haleluya jwale le yona ena ke mane mo e bang e ba reconciliation batho ba boelana le modimo haleluya jwale le rona ha re qeta go kopana le morena wa rona Jesu sebakeng jwale re lo etsa poelano le modimo ntate haleluya jwale ke Yom Kippur ho batho bana ba ka jeno le ba Kriste ba ka jeno e symbolize kapa e emetse mohlakelo kopana le monga rona e leng tata rona yani a re lopollotse ka madi a mora hae lefatsheng lena la ba gopo haleluya jwale he e be iba ho ketekwa tsatsi lena empa ka ba Heberu teng ha ba ne ba bua ka taba ena e ne le letsatsi lane le ho thweng jwale ke lona letsatsi lena la tefetso kapo la tshwarelo ya ditshido mo e bang batho ba thona for dibe tsa bona ba ya itlhaisa ba ya ipolela ba ya tshwarelwa ba fumana tshwarelo lefatsheng lena la bona kapo moetlong ona wa Heberu jwale ke moketjana o rona ke letsatsi lane le ho thweng moprista o na kena ka lona fela ka sehalalediso amen bahalaledi ka tsatsi lena ke lona letsatsi leo fela moprista ile nga dumellwa ho latela Leviticus 16 ere a rona se ka hlola nna kena ha fetsa ka mona ka sehalalediso mme be ba le seaparo sa tshintshwa thwe o tla kena hang fela jwale ke mohlang mona ho motho moprista kene hangwe fela ka mora le sirala le sehalalediso jwale ke letsatsi lena kapo moketeng mona mo a tla kena hangwe fela a emela setšhaba mme go na le ntho ene a neng a e symbolize ka yona ntho ene buka ya Baheberu be sere moprista wa rona o kenne hangwe fela o pholleditse hang fela sehalalediso ha kene hangata o kene hang fela ka madi a hae jwale moprista o na kena ka madi a hae ka moo jwale bese re feta la moketeng wa qetela e leng Sukkot e leng mokete wa di tabernacle o symbolizang ho tla busa ha morena Jesu jwalo ka morena wa lefatshe lohle haleluya mo e bang ho na le metlotlwane e neng ba Israele ba ya aha kapo ba etsa ha o atomela tsatsi lena hore ka tsatsi lena ha le fika hantle tsatsi lena ha le fika la Sukkot batho bana ba ne ba thaba ho no thenthetso ho thajwa ho le monate e leng ho na le ntwe e sutjwa hore jwale re ya thabong ya modimo re ya thabong ya morena Jesu jwale e be he Baheberu ba ya thaba empa rona re ya tseba hore ka jeno jeno jalo ka ba Kriste ha re sa sebetsa taba ya hore re ya thaba empa hono ha o thibele go Baheberu le batho ba dumelang ba nne ba etse moketjana ona jalo ka sehopotso re itse meketjana ne meraro e tlang ka morao ke sehopotso ho rona sa ntho e tlang e se ntho e fetileng even though ho Baheberu e ntse ba keteka ka baka la ntho e fetileng empa ho ba Kriste ba fumaneng tshelo ke meketjana e symbolizang ka pe metseng dintho tse tlang ho tla jwale re keteka jwalo as a remembrance ya hore ka le la matsatsi taba ena e tlo etsahala mme taba eno e tlo fela e phethahala jwale re emetse meketjana ena e phethahale ke yona taba ya rona e re hopole hore le ho ja re itshetleile moketeng wane wa Paseka e leng Passover re tshwanela go tseba dihla tsena ka ofela tse tshwanelang hore re di tsebe jwale he e be re fetela pejana mona ke teng mo go fumana taba tsa rona hantle jwale ha re fitla mona na he ena ke yona cedar plate kapa plate ya Paseka e ileng ga bua ka yona la go fetileng kapa khatisong e fetileng e kentseng dintho tsena tse tlotlang di sejediswa ka hare ho mokete ona wa Paseka haleluya jwale re ne se re buile ka tsona dintho tsena tse tsheletseng tse sejediswang ka hare ho moketjana ona jwale ke tlo fela ka pelenyana ho leka ho ikhopotsa hore re hopole re le baena hore na khana engkeng jwalo di tsamaya jwang haleluya jwale re na le kopi e sejediswang tafoleng ena ka re ho na le ba bang ba ka sebedisa dikopi tse nne
hobane tlo sebetsa makgetlo a mane hantle empa ba bang ba kgetha ho ka sebedisa kopi ena e le nngwe le teng ha ba ya fosa. Haleluya. Jwale ka baka lena o ka sebedisa kopi tse nne, mme re tlo tla re rona re approacha ka dikopi tse nne hore re kgone ho fumana tlhatlhamano ya tsona le tshebediso ya tsona, hobane ha ba sebedisa kopi le nngwe be mateng kapa baheberi bona ha ba we se bitswa kopi e itseng kapa se le kopi ya ka nako ena e se tjhentjhile sefahleho hape. Jwale ho rona ba ntseng ba ithuta e ka batla ba bobebe ho rona hore re utlwisise ha re tseba hoba ke kopi tse nne kapo re atomela ka hore ke kopi tse nne. Haleluya. Jwale ha re wele taba ya rona ya pele e re tlotlang re shebana le yona. Number 1 item ya rona e re shebana le yona ka hare ho sejana sena sa rona ke item e bitswang karpas, e leng the greens, di nyo tsena tsa rona tse tala. Amen. Meroho ena ya rona e tala, e leng meroho e pakang bophelo. Haleluya. Mo e bang hape re na le sejana mona le ho ja se sa bonahale hantle ke nyola sa metsi a ne a letswai a pakang dikgapha. Haleluya. Mo e bang meroho ena ya rona ena kapa karpas ena bona e tla be karpas e tla be e kopetswa ka mona ka metsing ana a letswai, jwalo ka ile ga hlalosa kgatisong e fetileng. Jwale re be le ho hlahlamang hona ho bitswa maro, e leng moroho wa o babang o ne he kono o babang hantle he e leng maro. Amen. Jwale ha se moroho fela o babang, empa ke motswakona o babang mo ho kopantsweng dintho tse babang ka mono, e leng mane mo re reng mona ke mo re fumanang kapa re nka hona ka ho ikgopotsa kapa ka ho ikgopotsa ho babelwa ha bohloko ba ho ba lekgoba ka hare ho ekgepeta. Jwale le yona e joa ka bohobe bane bo senang ditomoso, e leng matsa ke ona mo leng teng bona bohobe bo senang ditomoso, ho qotetswa ka bona kapa ho kgua ka bona ka bona ho joa ntho ena le ho ikgopotsa bohloko bane le ho ikgopotsa hore bontata rona ekgepeta ba ile balla ka lebaka la ho tujwa ke ba ekgepeta. Jwale e be ba ka tloha hape he re tla ho moroho ona o laetinyana ona o hlakihlakile mona o bitswa charets. Amen. Jwale rona re tla ke charets empa ka sehebego ke kharets. Amen. Jwale o ska lebala khaye kharets. Jwale yona e reng kharets ya rona e hantle e re hopotsa ka nthwane kana ba ke ene ho sebetsa stroy ke stroy ba beleng tsa bona tsa Sesotho ene ba sebetsa ho ka etsa ho ka etsa ho foroma ditine tsa bona tsa hore ba hahe jwalo ka makgoba. Ga hopola nakong eo mosha ntsa etsa mehlolo kapo ka hare ho ekgepeta ya ba tlosa stroy sena ho thwe ba forome ditine ba sena stroy ka mokgwa jwalo ho thatafatswa mosebetsi wa bona. Jwale ke kgopotso hape hore re ile ra empa jwale bothata ba morona wa rona kapa motswako ona rona ona o monate ha o bapisa le wana ona o monate, e leng sehopotso sa hore le ka hara maemo ano a bodilano a ba bangano ka nako ena batho ba ne se ba tseba hore jwale ho fa isine process ya hore bolokolla kapa hore lopolla ka hare ho kgatello ena. Jwale re tswele pele hape nako ena ya rata bona re tswele pele hape re tlo sheba hore na ho hong hape ke ho hlahlamang ke sejaneng sena sa rona sena ke hona ho bitswang kharo set, yana ke kharets, ena ke kharo set. Amen. E leng re tlameha re se ke ra di fapana, e leng ke phapang pakeng tsa hona le motswako ke hona le motswako. Amen. Jwale hona ke moroho, hona ke motswako wane o monate wane ne o sukiri. Jwale re tlo bua ka moroho
kapa moroho ona le ona ke o mongwe wa motswako o sejedisitsweng ga o ne go etswa maro ena e leng o re hopotsang gore itse beetroot. Amen. O re hopotsang go babawane le gona go dula plate monana gore hopotsa gore life is bitter, bophelo bo bosula ntle le morena Jesu. Jwale ka morao go gona gona jwale e be se ba re ba le giga e leng lehelane le bidisitsweng kapa le roastuweng. Amen. Jwale lehelana ke la le rileng ga le hlalosa gare le bolela sehlabelo se seng se le siyo gore le emetse gore go la ka ba le sehlabelo, go la ka go kila ba le sehlabelo seo madi a sona re ileng ka lokololwa ka ona, empa hana ba le tjena ha seyo. Amen. Jwale ka lebaka lefe gare dilemong tsa 70 AD ba Roma ba fitlhile ba ripitla tempele ba dia tsohle ka baka lena sebaka sa sehlabelo a sa leyo. Therefore ha sebaka sa etsa sehlabelo seno se le siyo ha ona hore re ka etsa sehlabelo, hobane seno sehlabelo o ke ba se etsa ha hao kapa le tareng eo wena o ikahelang sona. Seno sehlabelo se etsuwa tempeleng a le tareng eo Modimo a ileng a e hlwaya, mme ka mora hore Modimo a hlwaye a le tareng o e hlwaetse mosebetsi o ikgethileng, hobane madi a hlabelo seo ke ana tshwanelang ho yo fafatswa ka tsatsi la atonement hodima setulo sa mohau ka hodima ka mane. Jwale ba Roma ba hapile tsohle ba tshwatlile tsohle, ha o sana setulo sa mohau, ha o sana sehalalediso. Therefore le nyeo ha e sa le mona mo etswang teng a le tare ha e sa le ka mokgwa jwalo, ha o sana mokgwa hore re ka etsa sehlabelo se. Jwale Baheberu borabi ba Baheberu ba re no, re tlameha re be le sehopotso sa bona ka ba le taba e jwalo. Taba eno jwalo ke re hopola hape hore ka morao ho dilengwana tse itseng yaba Israele le yona ya qhalanyetswa hohle mafatsheng mona. Jwale ha hona mokgwa hore ba ka nna ba tswela pele ba etsa dihlabelo, ba nna ba tswela pele ba etsa ditshebeletso tse tsa bona, hobane sebaka sa ho etsa ntho tse ha se sa leyo, le tulo tse seng ba le ho tsona ha di sa leyo, hobane ka dimo tse sekete kaofela kapa ho feta Israele le siyo. Ho fihlela 1947 Israele e kgutlisetswa hape madulong a yona. Ka jeno e ntse e tshwengwe, e batla go korotuwa, e batla go hlakolwa hape. Haleluya. Ka lebaka leno la hore jwale sebaka ha se sa leyo, jwale re beha jwalo ka sehopotso ka le leng ho la ka ba le taba e tjena. Haleluya. Jwale ya go qetela plating ena ya rona ena ke lesapo lena sheng bone la konyana kapo la nku ena e neng ile sehlabelo mohlare lokollwang. Nku eo masapo a yona a sa kang a rojwa. Jwale hona hore hopotsa ka nku eno, empa ho rona ba Kreste jwale re se re hlokomela picture-eng hobane jwale ke re se re na le information, ha re sa tshwana le pele se re na le Bible, re na le testamenteng tjhe re bolellang. Jwale plate ena jwalo ka hele tjena e re hopotsa e ka nna ya fana ka moelelo o fapaneng ho wena personal, empa ka Baheberu ke meelelo e re buang ka yona. Mona e ba taba yane ya hore sehlabelo sa ne sa nku kapa nku yane e ne ba tshwanela hore ba etse sehlabelo ka yona, ba ikgopotsa hore lesapo lena le representile yona boteng ba yona, empa nama ya yona ha eyo mona plating mona, e leng sesupo sa hore ke nku ela e le lesapo le sa rojweng. Haleluya. Masapo a yona a fella mane mollong a ntse a le hantle, a sa rojwa, a sa lemala, nku ena e senang sekudi. Jwale ke lesapo le representang dintho tsena. Jwale komiki ena le yona ke ya neng kang difahleho tse fapafapaneng. Sefahleho sa pele se re se entseng kapa se re buileng ka sona hore ha di bewa fela komiki ena ya rona ena e bolela kapo komiki ya pele e bolela a cup of blessing, ha ebe ke hopola hantle. Haleluya. E leng mona mo moholo kapa monga lelapa a tla phahamisa komiki ena a hlohonolofatse. Jwale ke yona ena na he komiki eno e re tlotlang re e sejediswa, mme fahleho sa yona hape sa bobedi se re tlotlang re ho wela ho sona ke mo re qalang teng ka jeno. Amen. Jwale
Re hopole ka sehebe go lesapo lena ke se ke lebetse go tjho bona ka sehebe go lesapo lena le bitswa ke di boletse kaofela ka sehebe go lesapo lena le bitswa Zaroha. Amen. Jwale ke lona lesapo lena mme ka morao go lona go wela komiking ena he ya bobedi mo go tlotlang re ithuta gona komiki ena ya bobedi ha enka sefahlo se setjha jwale e re haleluya. Jwale ba ena taba ena ya rona e eme ka mogona ha re fitla sekgeong sena sa bona sa bobedi sa kgatiso ena na kapo mo re qetellang taba ena re qala hona mona mo go tlotla re bua ka komiki ena e sejediswang mokitjaneng mona wa rona kapa moketeng mona wa Paseka e leng komiki ena jwale e se e bitswa ke itse ha re sebedisa komiki le nngwe jwalo ka setshwantshong mona mo ntsong ho bolela re tla be se re re komiki ena e fetola difahla jwale empa hore e hlake re ka nka komiki tse nne ga di bea mona ga nna ga bolela gore ena ke a tlhonolofatso ena ke a enyane jwale re tseba go di utlwisisa hantle ka fela gona di tsamaya jwang dikomikiana tsenana tsa rona. Haleluya. Jwale komiki ene go welang go yona ena ke yone e re reng is a cup of plagues. Jwale mohloho ya lelapa ka hare ho mokitjana ona kapa mahareng a mokitjana ona o tla ba ema ha qeta ho ema hloho ena ya lelapa ena e be nka le hopole komiti tsena di tshetswe veini nyana ya morara ka mono ene re hopola ha re bua ka veini ya morara re itse mokete ona ha ona tomuso ke kopa hore re utlwisise hantle ha hona tomuso east tahi kapa mphekokomosa jwale le veini ya rona ke unfermented wine e sejediswang Pasekeng e sejediswang tafoleng ena ya Paseka jwale ha ebe re ntse re le bahalaledi ka jeno re le ba kereki re ntse re sebedisa veini e tayang hobane ke a tseba hona le veini e sejediswang ka habo dikereke tse fapafapaneng e tayang ya 14% volume alcohol jwale re tsebe hore jwale re tsamaya ka thokozela ka nnete re tsamaya ka ntle ho dieta. Haleluya. Jwale re tlameha ho tseba hore ntho mo le mo e sebetsang Pasekeng komiki ena e tshetse veini e unfermented e leng veini e nepahetseng bakeng sa tshebetso ena. Haleluya. Le bakeng sa ho sejediswa ke bahalaledi. Haleluya. Ke bakeng lena ba bangata ba rona re iphumana re sebedisa di grape juice because ke yona e haufinyana haholo le veini ena. Yes, hona le veini re ka e fumana le ho ja sa fumana le ha bobedi leng sacramental wine le yona e ntse ile veini e senang tahi e senang tomuso jwale ha tomuso ha felle fela bohobe le hona veini mona re sebedisa yona ena jwale o nka ka kopi e leng a cup of plagues jwale ka sehebe o tla ba a qopetsa ka mona ka nyu ka komiking ka mona a be hodima sosa ka mona monwana o mo a nna bolele dikotsi tsane tse 10 tseo mosha ile di etsa ka ro e khepeta ke se gopotso Paseka jana dikotsi tse 10 tseo mosha ile nga di pheta ka letso la Jehova ka haro e khepeta mahlagolo pololwang Israel. Haleluya. Jwale o tla di bolela kotsi ya pele a bolele kotsi ya bobedi a bolela ha e hlaloso di bitsa fela ka mabitso plague of what blood fleas grasshoppers frogs ba untsa qopetsa jwale ke se hopotso sa hore ha re lebale hore ho la etsahalang ka ro e khepeta ha re lebale letso la Jehova le matla le ileng la sebetsa ka ro e khepeta mme jwale ka jeno modimo o buletse re se re kgona ho kena re se re kgona ho tswa re se re kgona ho phela re lokulohile ka lebaka la Paseka. Haleluya. Jwale ha qeta ho etsa dintho tsena kaofela ka hopole komiking ena ha nwelle o kenya lenane ya hae o ntsa bolela ka dikotsi tsena tsohle tse etsahetseng e leng bopaki kapa ho pakahatsa kapa ho ikhopotsa hape hore ha ba pholoswa ka dikotsi tsena. Re hopole hore dikotsi tse nne tse go bong ho dikotsi tsena tse 10 ebile dikotsi tse tobaneng le ba egepeta thui kapo ka kotloloho jwale di ne di ja ba egepeta ka kotloloho mo e bang re fumana hore ha re fitla naheng kapa motseng wa Goshene ha ebe moedi wa teng o no seuwe ka thupatseng re ne re fumana hore tsie ha e tla e gagata masimo a ba egepeta ha e fitla moleng mona o seuwe mona tsie eno ne gaotsa hana mona masimo a ka nqena ba Israele ona ana sa hangwe ke yona
mara ka nqena ana angwe ha re fihla dinthong tse neng di etsahala ha re fihla mo metsi a felelang teng ha ebe ba ne ba sa kgedibeng se le seng empa mo go fumanang metsi a bona teng kapa moedi wa bona wa bona teng bakeng sa Goshene le boholo ba Egepeta re fumana ha di fihla go Goshene teng dintho tsena ha di itle di fella ka go ba Egepeta fela gobane Goshene ke teng mona bone ba Israele ba sehetswe teng ba dula teng haleluya mehleng ya Josefa jwale ke mo ba holetseng teng batho ba kotsi tsena ne di sekametse ka Egepeteng empa kotsi ile nngwe ya go qetela e leng hlokolosi ka go fetisisa e bolayang mona modimo o ala letsoho ha a kgathalle mohebeu ha a kgathalle moegepeta sa se etsang o re jwale ke batla obedience boikokobetso nna ke re hlabang konyane sena sekodi le tlotse mamati a lona le dikosine tsa mamati a lona le mesehlelo ya teng jwale ha re etsa taba ena e fihla e emetjena dikosine ke tsena tse yang hodimo jwalo ka kile ka supa bekeng e fitileng dikosine ke tsena tse yang hodimo empa ha re bua ka mosehlelo nako e ngata ne ke nahana mosehlelo ho bua ka dikaniri empa ha ke ntse ke ruteha lentsweng mona hobane ho thube tjhaba sa ka se a timela go hloka tsebo empa nako e ntse ke fata ke batla tsebo ka fumana hore dikosine ke tsena tse yang hodimo ha o bua ka mosehlelo ho bua ka lentle e leng lentlele ka jeno e re bua e leng hola ho dulang ka hodimo le mading jwale batho bana ha ba ne ba beha madiana ka ba tlotsa madiana ba ne ba qala dikosineng ba qetelle ka lentle kosini lentle the sign of a cross ka paseka empa ka nako eno sefapano ho hang ha o motho ana se gopola hona motho ana se tseba sefapano ka nako eno ho hang ha ona le mo ho ileng ha ngolwa hore nakong tsena tsa moshe sefapano le selete re fumane sefapano se hlaha go latela history se hlaha mehleng ya Alexander empa batho ba neng ba se master ke ba Roma sefapano ka ba tlhokofatso ya sefapano e ne le hona re fumana ene ka nako tse ba Roma ho hang they are nowhere near to the Middle East ha ba yo ho hang kana buena ho sentsane ho rena bo Egepeta ba lo he ho sentsane ho rena ke yone e busang modimo mane mme ke yone e tshangwa haleluya jwale he ntatenwa wa hloho ya lelapa o tla etsa sefapano seno kapa tshupo eno ya sefapano haleluya jwale he ebe batho ba ya pholoswa ka baka la madiano a dutseng moo jwale mohlang mono modimo na ha ebe e le mo Egepeta ka rontlweng ha ke bona madi a feta it doesn't matter hore ka haro ntlo ena hona le eng mare motho ya ikokobeleditseng ho kena ka haro ntlo ena e tlotsitsweng ka madi ka nako eo ha ke bona madi ke a feta kotsi ke a wena mare mo ke sa boneng madi ke a kena hore na ke Goshene kapa ke kae ha ke sa bone madi ke a kena ho bolelang hore la e bono le mo Israele ya manganga ya hanang ho jwetswa ditaelo kapa ha moshare ha re etseng tjena kapa modimo o re ebe wa wena wa hana kapa re be hantle ka jeno ha o le mo phutheho ya manganga o bo sa tlotse madi a morena Jesu lapeng la hao tswela modimo go hlokomedisa hore kotsi ha e tla ya parela ba timelang le wena e tlo o aparela o sa kgathaletse go apere seaparo sa kereke kapa o tshwere baebele o kentse dishaponoso ha o sa ikamahanye le madi a morena Jesu o sa ikamahanye le sehlabelo sa morena Jesu ha kotsi e hlaha ya e wela ba lefatshe lena le wena e tla o wela hobane ha o aka wa ananela se yentsweng ke modimo bakeng sa pholoho ya hao e seng pholoso ya modimo le hopola go modimo ha re etsetsa dintho tsena ha re etsetse hobane hona le sa se unang ho bona ntho mo le mo ke ha empa sa se etsang o di etsa kaofela molemong wa rona le hore re phele hantle lefatsheng lena le ka kwana haleluya jwale re be le e nngwe ya dintho tse etsahalang kapa e nngwe ya di-item tse sebediswang pasekeng mona ene e bitswang Matzah torch e leng mabitso a mabedi mona e leng matzah e leng bohobe bane bo sena ditomoso tsa matzah mara ha re bua ka torch e leng TOSH torch ba ba batla ke TOS re bua ka mokotla
mogodimane ke bela mokotla o kena ka e pasekeng jwale taba e ntle ke yona ena re gopole go monana re bua ka paseka ya baheberu ba sa amogelang morena Jesu re na le baheberu ba amoetse morena Jesu bana ba bitswang Messianic Jews e leng mona mo re buang ka rabi yone re nkileng thuto ena ya hae kampo re itshitleleng thutong ena ya hae yena e leng yo mongwe wa di-Messianic Jews ya ileng a fumana amohela pholoso amohela go Jesu ke ena Kreste empa go na le baheberu kapo bajuda ba ntseng ba re Kreste ko hona tlang ha so fitlhe le go ja matshwao a nang teng kaofela re a bone mara ba ntse ba ha so fitlhe why because Kreste ba nang le ena dikelellong tsa bona kwa boemo bo itseng bo bona ba ka ba ananelang e seng yona wa staleng kapa wa sejelong sa dipere haleluya jwale ha re fitlha mokotleng mona e re ke bone gore na mohatisi hana setshwantsho sa mokotla ona na mohlomong ka lehlohonono o ka etsahala ebe o na le sona haleluya jwale ko ona mokotla ona le ha o sa bona ha le hantle mara hona ha bolele go tshwanetse go be round o ka nna ba four corner empa ile design fe na go go ngotse mona mahareng ka sehebeng jalo o mosweu mokotla ona ke ka hona le tla bona background e se hantle tjenana jalo ho kentse di-lay tse tharo tsa mahobe mona di-lay tsena tse tharo di tena di kenywa tjenana mokotla ona le dipakotho tse tharo e leng di-pouch tse tharo pouch ka nngwe e kenya seleisi le seng sa bohobe bo senang ditomoso e leng matsa jwale bohobe bona ka mokgwa o etsuwang ka teng ka baheberu ke le hopole ke bohobe bo senang ditomoso ha bona east ya hore bo ka kokomoswa bohobe bona ka mokgwa o etswang ka teng bo tlabe bo hatellwa hore bo be bo sesane ka tsela ena ha bo qeta ntho ena e botlotla bo hatellwa ka yona e tlo etsa hore bohobe bona bo be le metsero bo na le metsero mona bohobe bona pele bo ka kengwa ka ontong bohobe bona bo tlabe bo hlajwa hore bo be le masobasobanyana mona ntho e ba leuwang ko hore ho se ke ha iphumana hona le di-air pockets kapa dibabolenyana tsa moya ka hare ho bohobe bona hobane bohobe bona ha ba tshwanela hore bo bontshe eng kapa eng e supang kapa e ka etsang hore motho a nahane ho bona le tomoso ka mona bo tshwanela bo hlake hore ha bona tomoso jwale bohobe bona ba bona bo metsero jwalo ka ekare ke bo grilluwe ka puo ya sekajeno be bo hlajuwa. Now we talk about the stripes and the piercings ke ka moo bahebe ba neng ba etsa ka teng kapo ba etsang ka teng even before morena Jesu re hopole gore bona bohobe bo pakahatsa bohobe ba bophelo haleluya jwale bohobe ba bophelo e leng Christ ka sebele sa hae bukeng ya Isaiah 54 e fitla e re jwetsa mantswe ana hore ka metsero ya hae kapa mefopho ya hae re phekotswe jwale ke yena e ileng a hlajwa this bread must be pierced ke yena e ileng a hlajwa bohobe bona bo hlajiwa jwale tsietsi ya baheberu be ba enana e bang ho ntso bona le khulakgulano ka phisano pakeng tsa bona batho bana ba bedi ho pele go baheberu ba dumela go Jesu ke yena Kriste ba bang ha ba dumela go Jesu ke Kriste empa ha o fitluwa go baheberu bana ba sa dumela go Jesu ke Kriste ho ba thata re ba ka hlalosa ho baneng Matzatosh e ba le mekotla e meraro kapa dipokotho tse tharo jwale ba be se ba dipokotho tsena tse tharo tsena di bolela ka bo patriareka ba bararo ba Israele e leng Abrahama, Isaka le Jakobo. Haleluya jwale ho hlae ba bang hape hona ka mono ka mokgeng mono wa ba sa dumele go Jesu ke Kriste ba e pakahatsa service of worship e leng ntlo ya Lefitike haleluya e leng ba priester ba lifi le bana ba tlotlisang dibini haleluya jwale ke khulano eno haleluya jwale ha re fitla ho bona ba Kriste ha re sheba taba ena hantle re hopola wa ke ba Kriste re fumana ka morao ha re sheba hantle re fumana no man taba ena le ntho engwe e bolelang haleluya mme re tla ikwisisa jwang taba ena bona e bolela eng re utlwisisitse hore bohobe bona ka nnete ke bo di-stripes le ha o ka o batla wa gugula wa etsa ke bo di-stripes bo masobasoba mme mokotla ona o na le phakotho tse tharo haleluya jwale mokotla ona wa bona wa le Matzatosh ho se etswa tjena he ka ona ka mora hore moprista wa ntlo e leng tate a etse komikiane ne ya hayane le hore hopotsa ka baka la madi jwale ho tla bohobeng mona ha fitla bohobeng mona o fitla anka bohobe bo mahareng pakothong e mahareng
Hallelujah. I want you to underline this thing. Unka bohobe bo pakothong e mahareng. Ha qeta ho nka bohobe bona bo pakothong e mahareng. Wa bontsha bona ke la magago ke 1 2 3. Unka this the middle one. Ha qeta ho bonka bona the middle one. Unka lesela la lini. E kopa hore process ena o itse ene o hopole hore bala re bua ka badimo ba so ka ba dumela go Jesu ke Kriste. O nka lesela la leni o fitla a roba bohobe bona bo mahareng wa boroba ha qeta ho boroba o nka halofo e nngwe ya bona o e phuthela ka lesela lena la leni ha qeta ho iphuthela ka lesela la leni o ya ipata. Hallelujah. Jwale rona ba Kriste ba ka jeno ba kgonang hore re utlwisise tabeng tsa haranyena e supa Jesu. Why re tla re supa Jesu? Re a tseba hore hona le ntho e bitswang a Godhead. Hallelujah. E leng boraro bo tigoneng, e leng ntate, mora le moya. Hallelujah. This is why ba Hebrew kapo ba Juda ba moetse morena Jesu ba dumelang hore this middle bread represents Christ himself. Why ho sankwi bo qalang, why ho sankwi bo qetelang, ho nkwa bo mahareng. Ke bona bo re dumelang hore bo representa morena Jesu. Mme re tena re dumela hore bo representa morena Jesu ka lebaka la tshebetso ena e etsahalang ya hore bo ya nkwa bo rojwe. Ha bo qeta ho rojwa bo phuthelwe ka leni bo patwe. Hallelujah. Jwale ha bo qeta ho patwa kapa bohobe bona bo sembong bo bitswa afikomen. Amen. Hai hlaloswa afikomen ina ka English sa bona sa kajeno ho is a hidden mother, hidden bread ke bo patueng bona bread kapa bohobe. Hallelujah. Jwale ke mona mo hunkuang bona bo patueng ho bo hothwe ha ho bona hore ise tafoleng ya bona bana ba teng ba bapala ka bolo le bona mona e be ba moholo wa ntlo kapa moprista wa ntlo o fitla a re magabunyane yana a tswe a lo batlana le bohobe bona bo patilweng. Hallelujah. Ba tsamaye he bana ba lo batlana le bohobe bona bo patilweng. Ke mona mo re fumanang hore process ena ka ofela Satani diabolo se rama utla yena ha e fitla e sheba o fitla no nna ke tla etsa mutlanyana o bele ba lo batlana le mahia mutlanyana hona le hore ba batlane le afikomen ba lo batlana le mutlanyana kapa le mahe a mutlanyana. Jalo ka ke tsholo ke sa iphetha ke soka ke kopana le mutlanyana o behelang. Hallelujah. Empa Satani o fitla ke nya tabeno mme ka jeno ke tabe amhelehile jwale re se ka tena le Easter egg instead of afikomen. Jwale ke mona mo se re sotheile teng ka lebaka la ho amohela efanghelisi le ho amohela ho se bale lentswe la modimo le ho se fatisise lentswe la modimo. Ke itse ha re ne re qetelana ka re tshwanele ba Berea re examine di scriptures, re examine mangolo, re netefatse mangolo hore na ntho e ne e bolelwang ka mo e hlile e tiile le rona kapa ke ntho e reng ka molomong wa moruti kapa molomong wa motho e mong ya itseng ya reng yena o badile. Jwale ke ka hona ke le kgothaletsang hore yes ke a etsa thuto ena empa ke maikarabelo a hao tsamaya lo fatisisa ntho tsena hona ntho tse ntse ke di bolela tse na ke tsona kapa ha se tsona se ka re fela ha se tsona hobane maikutlo wa tsholo kapa hobane o tlile moruti a tsholo kapa manga a tsholo tsamaya lo batlisisa o inetefaletse hore na ke tsona ha e le tsona dintho tsena fetoha. Hallelujah. Jwale bana ba tla tsamaya ba lo batlana le afikomen ha ba hutla le yona afikomen ena yena ya ifumaneng ya tlile le yona afikomen ena o fitla ntate kapa moprista wa ntlo o tla mo putsa ka dimonane kapa diswitsi a mo putse hore ya ngwana ka o sebeditse o fumane bohobe bone bo patile. Hallelujah. Jwale re fumana taba ena ba heso ba halalelang hore ha se Abrahama, Isaka le Jacob, because ha ile Abraham, Isaka le Jacob, it simply means Isaka o ila rojwa aba patwa ene ga tseba Isaka ha ka rojwa even though a khutlile hodima a le tare empa ha ka tswela pele ka tshebetso eo hona le a le mong ya ileng a tswela pele ka tshebetso re hape re utlwisisa hape hore ha se balifi ha se ba prista balifi kapa dibini di worshippers ha ona ya ileng a rojwa empa ha e fitla ho modimo ntate modimo mora modimo moya mahareng mona re fumana ya ileng a bolawa a theolwa sefapanong a phuthelwa ka lesela la lene
a patwa lebitleng leo seng la hae. Alleluia. Ba Yesu ke ena fela ya ileng a theolwa sefapanong ha se a shwele, a phuthelwa ka lesela la lene, a patwa lebitleng le seng la hae, ka mora matsatsi a mararo a ntshuwa lebitleng le seng la hae. Alleluia. Jwale re fumana hore ke ena ya pakahatsang bohobe bona bo re buang ka bona. Baheberu ba ntseng ba pratisa taba ena, ba supa yona taba ena hore ka nnete Jesu o e phethahaditse nthwena. Ke hona reng Bible e re itse ka mora ho tsena kaofela ya ba hlokomela hore ditaba tsohle di ngolletswe yena, di ngotswe ho yena, di ngotswe ka yena. Alleluia. Jwale hona ho bolela hore paratisi yohle ne ntse re etsa, re ne re etsa re sa itlwisise, empa bana ba nang le yena itse ha ba bona ntho tsena ha di ntse di etsahala, ha di ntse di etsahala. Le hopola ke Baheberu, ha ba bona dintho tsena ntse di etsahala, ya ba ba le netefaletso ya hore ka nnete ho hlakile hore dintho tsena tse etsahalang. Mangolo a ngotsweng hantle ntle a ngolwa motho a ngolwa ka baka la hae, a bile a ngolwa ke yena, a re supisa hore na re ya kae. Jwale re fihlile mo re yang teng, ke tsena ka di bona. Jesu ke yona wa tlhagiso, re ya mmona Jesu wa tsoa bafung, re ya mmona Jesu wa tswa ka hare ho lebitla, re ya bona hore ho na le masela a siuwang. Alleluia. Jwale ho bile practice e nngwe ya Baheberu e ba etsang. Normally e etsuwa nakong ya dijo, haholoholo jwang ha o etetse tlung ya bona Baheberu. Ho ba le practice ena ya ho mena napkin kapa lesela lena le tlabeng re kentse bo mona ha re ja jwalo jwalo, re a le phutha re le be hantle. Then Baheberu ba ya tseba hore ha le phuthuwe ka mokgona le supa ho se kgotsofale ha motho enwa ya neng moeti ona wa bona hore ka nnete ya ke tlile tlung ya lona ke jele okay, mara tshwaro ho na le kae mo ke sa tswa. Jwale moholo wa ntlo yena o tla ba sentse a tseba hore ha le mennwe ka mokgona le bolela eng. Alleluia. Jwale ke mona mo ho buang ka ho tlolloha ho thwe morena Jesu ha sa tswile lebitleng, masela neng a mo phuthetse a ne a minnwe hantle, a beuwe hantle. Hono ho Baheberu hono ho supa ho hong ho itseng ho e leng tshupo ya hore morena Jesu le ho ja a hlotse lefatshe, a hlotse tsena kaofela, ho na le ntho e itseng e re ka reng ha e kgotsofalla ho ya ka lefatshe lena, hobane ke tsena di etsahetse dintho tsena kaofela, madi a tsholohile mara batho ba ntse ba kata lebitla. Alleluia. O tswa lebitleng o hlotse lefu le lebitla, mara batho ba ntse ba kgumame lebitleng. Re ka nna ra botswa. Alleluia. Jwale ha ke mono mo ke teng ke mono. Jwale ha re fihla mona, ha a qetile ho etsa ntona, bana ba se ba fumane bohobe bona, ba se ba utlisitse, ntate kapa hloho kapa moprista wa ntlo a sa bile a ba putsitse ka di momonane kapa disubitsi jwalo kapa ka ntho tse monate hore ba thabe le bona hore ka nnete re fumane. Jwale batho bana Baheberu bana kapa ntateng o nka komiki ena hape. Alleluia. O nka komiki ena hape ke ya boraro ena he jwale. Yena le ha bitswa a cup of blessing, mare nneteng ya taba kapo ho ya ka Seheberu ha e bitswe cup of a blessing, empa e bitswa cup of redemption. Alleluia. Le ho tla re tseba hore redemption ho bona ke tlhonolofatso, ka nnete ke le tlhonolo le nna la sa le ho pholoso ke ba keng nna ba tla nneng ba etse ba tla re bless me ba stroke redemption. Alleluia. Jwale ke cup of redemption e leng komiki ya pholoso. And yet ke batla ho hopole batho ba etsang ntho kapo ba tsitalletseng ho pratisa taba ena ka jeno ntle le kutlwisiso ke batho ba sa dumeleng ho morena Jesu. Mare dintho tsena kaofela tse etsahalang tsena, hona ba seng ba ile ba bala testamenteng, ba ile ba bala bophelo ba morena Jesu, re a bona hore a khona ntho tsena ka nnete di supa le ho pakahatsa morena Jesu, empa bona ba ntse ba di etsa ba ka di etsa ba hana. Alleluia. Empa ka tlameha ho hlola Baheberu, ha ka tlameha ba hlola Baheberu bana ba sa etseng jwalo, because le lona re le ba Kriste ka jeno re je re ba bile mare re hanana le yona, re a iphetla re bale ka ha go dikereke tsa bona tse fapafapane, mare re hanana le yona, re benne re finyelle kapa re fihlelle boemo ba hore re ka melomo ya rona re le ba Kriste. Bebele ena ya rona ya itwantsha, empa se Baebile e itwantshang e le rona ka dikelello tsa rona le mehopolo ya rona e sa botehing, e sa ntjhafatsweng ka lentswe, ke mona mo re tla boneng ka re itwantsha. Alleluia. Jwale le bona ba ntse ba e bala, ba ntse ba e pratisa, mara ha ba utlwisisi hore na hantle taba ena e bolela eng. Jwale ntate ena o nka kopi ena, ha nka kopi ena o e phamisetsa hodimo, a ba a leboha, a shebile tseo Modimo a ileng a di etsa pele, a bile a shebile tseo Modimo o tlang ho di etsa. Alleluia. Because ha ke re Baheberu ba ntse ba na le tshepiso gore Mesia wa tla.
jwale ka kopi ena hape ba lebelletse that redemption from the Messiah hore o tlo tla a tlo go pholosa empa ha re tla go bona ba seng ba tseba o tlile ha se ha e sale taba e re shebang jwalo ka e ka ikona e tla etsahala re bona e le ntho e etsaetseng hore ka nnete it is confirmed hore o etsahetse o tlile a re lopolla thohakong ya molao a re lopolla matleng a lefu a re lopolla ditlamong tsa lebitla jwale o tlile o phethahaditse mosebetsi ke ka hona re madi a lefile molao o kgotswe haleluya jwale ka baka lena tsena tsohle di phethahaditswe ka lebaka la morena Jesu jwale re fumana hore yona komiti ena ka jeno ha re bala testamenteng ntjha re kana ka po re qala testamenteng ya kgale bukeng ya Jeremia 31 temana 31 ho ya 33 mona re fumana moprofeta a bua mantswe ana ke Jehova a buang ka molomo wa moprofeta Jeremia a fitla a re ke tlo etsa selekane se setjha se tlo mo hlola ga o sa feleng mme molao wa selekane sena ke tlo ngola dipelong tsa batho ke a paraphrase ka bo ke a khutsufatsa taba ya teng jwale ke tlo e ngola ka hare ho batho ha ile empa ile hore nakong ya Pentecost ya pele melao e ne ngotswe matlapeng empa kgetlo lena ha ke etsa selekane se setjha new covenant an everlasting covenant ka poene eternal covenant o molao wa teng ke tlo ngola dipelong ha ke sa tla ngola matlapeng o a ngola dipelong meaning ha o sana mohlaga tla sia molao ka hare ho tempele re be re a tsamaya empa molao re tsamaya le ona hobane jwale re se re utlwisa hore ke rona tempele ya moya o halalelang se halalediso se ka hare ho rona ka mona haleluya ke bakeng lena ho thweng ana ha le tsebe hore mmele ya lona ke tempele ya moya o halalelang ka baka lena ya senyang the one who decimate the temple of the Holy Spirit le yena o tla sengwa they too will be decimated kapa destroyed jwale hampe lona le tempele ya modimo ho thwe ya o senyang ke bolela ka tsona o sebedisa dilo tsena tse ngata tse kgahlano le bophelo ba motho empa e ka di monate ka jeno tsena ebile di etsa gore motho a tshwara style kapa a kene fashioneng tse etsang go bontate ba fugalle malapa tse etsang bomme ba fugalle malapa bana ba hloketsebe ka jeno tsena re bua ka botaba go hlola le bofelo tse etsahalang ka jeno empa lentswe la modimo le re ha o etsa dintho tse ka reng tseno bo boshodu boye o silafatsa tempele ka mokgono jalo o senya tempele ena ene ya senyang tempele ena modimo le yena o tla hlokomela go motheno wa sengwe jwale tshenyo ya ha yona e ba fe ya ntsa etsa dintho tse ka reng tsena re bolela gore ke ya hanne morena Jesu ke ya nerereng le yena o lo iphumana a o etse le tshenlane la mollo le o thweng monga ha yeno ya leng diabolosi o a ba sa le mo le yena le moprofeta ya wa bohata haleluya le sotswa sa le se ba bilona e be ba hetsa o qetela tse joinang batho bana mono e ba lefu le lebitla. So all those things ke tse yang ka mono ka hlolong e leng tsona tse sengwa jwale mona modimo o fitla a re ka molomo wa Jeremia molao jalo ko ngola ka ha go di peletso this is the new covenant jwale morena Jesu mohlangwane bukeng ya Johane chapter 13 o fitla a bolela taba ena kapo ha lokisa taba ena ha o thua a tsoha selallong jwale hona bo ho ntso ho jwa selallo ho jwa bohobe re fumana hore qetellong ya diqetello ya moketjana hona wa Paseka hona o ile wa hlophiswa morena Jesu o nka komiti go gopola ba hebe ba ne ba nka komiti ena ba le bohe modimo because ba re is the cup of blessing cup of redemption but now morena Jesu o tlile Pasekeng yena o nka komiti and it's not a miracle ha etse ntho e ntjha ha nka komiti jwalo ka e rabai kapo moruti wa nako ena o nka komiti jwalo ka hloho ya ba kopaneng mona o phahamisa komiti ena o etsa thapelo but this time morena Jesu ha sa etsa thapelo e etsuwang ke bahebeo thapelo ya etsang o re hona ke madiaka haleluya ona lo no sna motho ya claimang hore this is my blood ha le etsa jena hantle le bua ka madiaka no one but now morena Jesu hona ke madiaka a tshollelwang lona a selekane se setjha haleluya re qetetse le kana se setjha mane ho Jeremia modimo wa re ke tlo se etsa le kana sena se setjha ke ka nnete ke tlo se etsa se le kana sena se setjha Jesu a hlaha se le kana se setjha go sotla go tla go la se teng Jesu a gola se le kana se setjha re se utlwe 30 years Jesu di yona o kena tshebetso se le kana go soka go utlwa first year ka morao kena tshebetso mo ya Pasekeng ha bui ka se le kana second year o ya Pasekeng ha bui ka se le kana but the third year ha fitla Pasekeng o re ana ke madi a ka se le kana se setjha tshorelelwang lona
etsang hona ka mehla ha le nwa le tleleng kgopole. Hallelujah. But now o tshwanela ho utlwisisa, this is the blood of the new covenant. E modimo a buileng ka yona ho Jeremia hore ke tlo etsa that new covenant. This is the blood. The blood is acts as a seal now. Hore madiana kapo tsaeno kapa tekeno ya kontraka yena ke madi ya ka ke itisa ka madi ya ka. Mme madi ana se lekane se setjha ke yona ha bona le ntse re phahamisa komiti re le bahebelo re sa tsebe gona e supa eng re latela fela hore na ke moetlo wa bona ke me a ta se moetlo wa bona ntwena ke process ya modimo ke ka mogwa a re behetseng ditshupa tsela ka teng hore na re le baka go fitela re fitla mo gana Jesu mo go bona hore ho no go le jwa mona ke mona hantlantle moya jwale bana ba le shumele metsomedi ba dutseng le mo gana Jesu ke bona fela ba bona ntshenolo ena ba fumana ntshenolo ena go tsona na we na go ga fela paseka tene di sa motho he banna jwale ko ona ga makalang he ka nnete. Haleluya. Jwale e fela mo gana Jesu ile yena me ke tjane na ga o fela ditshebeletso tsena ga o fela tsa taba rena ke di isa go monna eno e le mo gana Jesu ka jeno. Jwale e be se re betsa hore ha qeta go jwale go bola ke komia ga go ha go qeta go jwa dintho tsena gobane ka morao ho mona bahebego ba e tlwaetse ba ya e tseba mmelona o rojwa but this time ha di sa etsagala jalo ka nako e fetileng ha mogana Jesu sanka mmele a o roba ha sanka bogobe a borobe a thotse a ba bopata ka hare ho mokotlana wa kapo ka leselelane a lo bopata kae kae o bitswa afikome heading break ha sa etsa jwalo empa o sa bua na wa re etsa se le ena ne reita ya story sena jalo hore ona o rojwang mona ne ntse le o pagatisa la sa tsebekeng na o ke re jo etsa bana ke ona o rojwa ke mmele wa ka o robelwang lona so e dutse le gore ke itse taba tsena o ka di tisa bukeng ya Talmud kapa dipading tsa Talmud. Amen. Mme o ka batla Talmud ene bitswang Mishnah e leng hore ke yona e ngotseng di-religion tsa Baheberu di ka tatellano le di-precepts tsa teng gona e tsamaiswa jwang jwalo o ka fumana taba ena mme taba ena hape o ka e fumana bukeng e bitswang Complete Works of Josephus e leng e mong wa Baheberu historian Hebrew historian ya neng a ngola ditaba ene se mo Kriste ene se modumedi mara ne le Moheberu ya neng a ngola ditaba tse etsahalang a fana ka report kapa re ka shobala a reporta dintho tse etsahalang kapa mokgwa le ditsela tse dintho di etswang ka tsona jwale e ngotswe taba eno e tile le jwang jwale re tlameha hore re di fatisise re ka batlana le buka eno buka tseno go ka netefatsa taba ena jwale ha ba qeta go etsa dintho tsena ba qeta ho ja dijo tsena bogobe bona le dijo gobane paseka e itshetleile dijong kapo re ka re activity e kgolo yona ke dijo. Haleluya. Jwale ha o qeta go joa bahebego ba bina jwale ba bina pina ya bona hothwe ha ba bine eng kape ba bina di-Hallel songs. Jwale ha re bua di-Hallel songs tsena Hallel e bolela e seng halal, Hallel e bolela praise. Hallelujah. Jwale ha re bua ka hallelujah re bolela praise God. Hallelujah. Jwale ha re bua ka Hallel fela re bua ka praise. Jwale hangata ba bini pesa le meya 118 kana buena jwale e ba ibina he ka puya bona se hebe e leng yona ile ya ho tlotla modimo kapo ya ho tlotlisa modimo ho latela dintho tse seng di etsahetse. Haleluya. Jwale ebe se re fitlhile ampro felleng ha mosebetsi ona wa rona wa paseka. Jwale moprista mongantlo le hopole ba halaledi hore ba hebego bana ke ba sa dumeleng le ho ja bona ba dumelang re bona matshwao a re isang ho mogana Jesu kapa a bontshang ho phethahatswa ha tsena tsohle ke ho tla mogana Jesu ha re bala ditemana tsa hae. Jwale ke a hlokofala le nna ha ke fihla tabeng ena hore ka nnete ho na le bana ba selekane empa ba sa utlwisise selekane. Haleluya. Jwale ha a fihla mona moprista wa ntlo o tla ba phahamisa komiti ena o qetela e leng ya bone na komiti ena o qetela e leng ya bone ba Hebrew ba bitsa komiti ya Elia kapa a cup of Elias. Haleluya. Jwale ha e phahamisa motho o a bare ishana habaha bi Jerusalem lahim ishana habaha bi Yarusha lahim. Amen.
ka Senyesemane ha e fetola ho thua next year in Jerusalem. Hallelujah. Jwale ka morao hore a bue mantswe ana ena kopi ke e dulang fela e le nngwe ka thoko ka mane le setulo tafoleng mane hona le setulo se dutseng se sa dulweng ke motho se emeng ho thwe ke setulo sa Elia ke komiki ya Elia. Mme pele ba kwala ditaba tsena kaofela motho enwana kapo moprista wa ntlo ba tla ba ema ka maoto kaofela ba le kaofela le ntlo kaofela ebe ngwana wa rongwa hore a lo bula monyako ho sheba hore na e sebe mohlomong Elia o fitla ka jeno. Jwale re tlameha ho utlwisisa ke Baheberu ba sakang ba utlwa ka monna yane ya bitswang Johane mora Elizabeth le Zakaria hore ke yena ya tlileng ka moya wa Elias kapo wa Elia. Jwale ke yena ana tlile e seng hore ke yena lesedi empa o tlile ho tla proclaim ho tla bolela le ho phatlalatsa tsa lesedi e leng ya tlang ho tla ka mora hona le mohla buang phatlalatsa a fitlang a re hona le ya tlang ka mora ka ya mphetang ka matla e ke sena le tshwanelo le tokelo ya ho ka tlamolla leqhwelela seeta sa hae ka mokgwa mphetang ka matla ka teng. Haleluya. Jwale batho ba ngata ba eno ha ba etsebe hobane one ha ba amohele Mesia e leng Morena Jesu hore ke yena Kriste ka baka le ha hona hore ba ka utlwisisa tshwarelo ha hona hore ba ka utlwisisa Johane yena ya tlileng a apesitswe ke moya wa Elia kapo a sebetsa ka tshebetso le moya wa Elia. Haleluya. Jwale ba bula monyako hoping hore Elia o tla kena because they know hore ka ho tla ha Elia ho so setse hanyane Mesia o ya tla. Empa batho bana ha ba lebelletse jwalo ba bina e hlokofetseng e hlonameng ya hore Elia tloho ba bula monyako mme Elia ha kene. Jwale be ba he ba bua mantswe ana ishana habaha be Jerusalem. Amen. Next year in Jerusalem we will be doing the same thing, waiting for Elijah. Hallelujah. But now how to horona ba mohetse Morena Jesu re a tseba hore John came, John proclaimed, amen, and then Jesus came. So that process has been completed, it is done. Amen. Ho phethahetse. Hallelujah. Ke yona ntho e bolelang ho phethahetse hore tsena tsohle jwale di etsahetse. Everything and everywhere as a signboard now if fitla in a complete completion. Amen. Jwale e felletse ke nna mophethi wa ntho tsena kaofela. Jwale o di phatlaladitse hore ke yena a entseng tsena empa re tshwanela hore re nne re utlwe le Baheberu ba ntseng ba hanana le taba e se Baheberu fela. Hallelujah. Le ba Kriste ba hana nnete ya Baebele re tlameha re ba utlwela hobane ba teng ka nnete South Africa na rona ba e jereng Baebele ba theileng dikereke empa Baebele se motheo empa lentswe la Modimo se motheo wa Baebele na because re na le meetlo ya rona ya botho e re ikentseng ka go kereke re hanana le taba tsena ka baka lena re ntse re latola Jesu e re reng ke yena ya re shwetseng dibi nkgwa teng re re ke yena sehlabelo se kwetseng dihlabelo tsohle se bolaileng tsohle hobane le yena sehlabelo the original thing buka ba Heberu ere ene le yena ntho ya nnete since read. Hallelujah. Jwale re a mo heletsa hore ke yena se read ntho nnete tsene ntse di etsahala ne le diriti empa ha re qeta ho mo heletsa lo mo paka ka paseka hore ka nnete ke yona a hlola le bitla ka nnete re a hopola ho le hlotse ha re qeta ho di etsa dilo re sa khutlela mahlabelo. Hallelujah. Re santsane re etsa mahlabelo a rona re ka kgopola go jala re tlotlisa Modimo re sebeletsa Jehova ba Yesu ke kopa hore re ke re bale lentswe la Modimo rona lentswe la Modimo le re Modimo ha khotsofatswe ke madi a diphoofolo e leng a dipholo le dipheleu kapa dinku le dikgomo le mafura a tsona ha khotsofatswe ke ntho tseo Modimo o khotsofatswa ke pelo e ikokobeletsang lentswe la hae. Hallelujah. Mme bukeng ya Baheberu Morena Jesu o buisana le Modimo mona a re ntate ha wa khotsofatswa kapa ha wa thajiswa ke madi a diphoofolo empa o ntukiseditse mmele hore ke tlo phetha thato ya hao lefatsheng. Now Jesus came and completed or a phethahatsa the will of the Father hodima lefatshe lena la rona a fitla phethahatsa mosebetsi ona kaofela ke ka hona a fitlang a bua taba ena pheletsong ya bophelo ba hae sefapano a re ho phethehile. It doesn't mean he is finished but or it the course it has been done, it is finished, not me. Amen. So now bahalaledi ha re lebohe ho fitlela ha kana hore Modimo ka nnete o re thusitse ho fitla mona ka ho utlwisisa hore
Paseka ke now re ka ya pasekeng re utlwisisa hore na hantle paseka ke tekolo hantle e supa eng. So now I'm not saying le nke practice ena ba hele go le yetse whether ke ya the Messianic Jew kapa ba Juda ba sa dumeleng ho morena Jesu ha ke re le etse ntho eno le kana la etsa ha le utlwisisa empa ha ke re thoba le ke re fela e ba le tsebo ya hore hantle paseka e supa eng e qala kae e ya kae. Hallelujah. Knowing hore paseka yena ya bona ha se ka ho rata ha rona ke ntho ya modimo jalo ka re ile ga bona meketjaneng ena bona ela go paseka ke mokete is the feast of God, it's in the feast of Jews. Amen. Kapo Hebrews. Hallelujah. Jale ha re lebohe batswadi, ha re lebohe baina, ha re lebohe bohle ba Stickman Life kapo ba shebileng kapa ba downloadang. Don't forget to subscribe ka hare ho channel ena. Don't forget to like this video. Don't forget to place your comments le dipotso mo di comment line hore re bone hore na o ka fumana lesedi jwang. Amen. Jale ka ho etsa jwalo re tla be re kgona hore re communicate le wena re kgone hore re tsebisana re tsebane re kgone ho romela tse ding tsa di material haebe o hloka tlhakisetso dinthong tse ding kapa thuso ka di kametsotso kapa di notes tse ding tse itseng o batla ho thuswa ka hole le hole re ka kgona hore re etse taba eno ka lebaka fela la hore ha modimo sa phamisitse letsoho re nne re be le matla hore re nne re upload di video tse ka rentsena le tse ding tse fapaneng tse ngata tse tlang ho tla. Jesu ke morena le ka jeno e sentsane le yena le hosane e sentsane e tlo ba yena le ka moso ya dula le yena. He is the Alpha and Omega, the beginning and the end. Ba Yesu ha ke ne di tsholo ne ke re ha e phaphathwe shalom ha re etse thapelo ho leboha seo modimo a re fileng sona. Ntate ka lebitso la morena Jesu modimo wa rona o halalela re a leboha sehofo wa le hodimo. Father, now we understand modimo halalela hore na paseka ke Jehova ntate mme re tla e atomela re sena tshabo le letswaro Jehova re una le kupusiso ya hore ntate we hlomamisitse go wena le ka moketjana wa hao e seng wa rona empa re tla o ikhopotsa tse o ile wa di etsa le tse o tlang ho di etsa Jehova re a rapela ke hona jwale ka lebitso la morena Jesu ntate re bile re leboha ka lebitso la morena Jesu yo re fileng yena go ba o itse ha ho lebitso lefe kapa lefe le motho a le ne bueng lefatsheng lena ya ka pholoswang ka lona except the name of Jesus ka baka lena Jehova ma khotla re ya o leboha le hona jwale ka lebitso la morena Jesu wa Nazareta hlonolofatsa bana ba hao ba sentsane ba buhile khatiso ena ba sentsane ba shebelletse ba sentsane ba download. Father, bless them in the